un Konseho di Minister atrobe. Naturalmente nos ta atendé temanan ku ta rekardá e paisnan. Awe tambe nos a kombersá di mes riba e situashon di Venezuela. No ta kere ta semper ta bon pa nos por karte an. Nan tambe a duna nan informashonnan pa loke ta trata loke nan tin. I nos tin ku tene kuenta natural pa e desinformatie ku hopi bia ta sali pafó dor di hendenan riba Facebook, social media i tin ora asta di korant no. Ta bon pa nos riba nivel politico, riba nivelnan di di ministernan nos a keda den contacto, esey nos a benadruk y nan tambe a benadruk pa nos keda den contacto pa por a contraresta e informacionnan robes cu lo por bini. Hulanda ta monitor e situacion di e Merca, Venezuela, nos tambe ta monitor di parti di nos pa asina ki nos zorg pa nos tin bon informa y nos ta bon prepara, pero te ainda no tin nada alarmante cu nos tin cu sinti nos mes cu hey algo malo ta bay pasa of no. No tin ningun novedad. No tin ningun novedad riba esaki. Kon boso ta monitor e resultado di elekshon djaranson? Bon, ami a wak e djaserka. Mi ta hopi kontentu ku e resultadonan, mi ta hopi kontentu ku tur e hendenan ku a partisipá. Natural felisitashon ta bai pa tur. Pero tambe pa mi bon kolega Rob Jetten, amigu di mi, ku a resultá un di e partidonan ku ta mas grandi den e peiling i tambe CDA ku a hasi su comeback manera nan ta bisa. Anto hoki ta di warda djaluna, paso mi ta kere djaluna nan lo ta completo kla pa wak ken ta bay trek, si ta señor Wilders ta bay haci e prome poging of si ta señor Jetten. Dus djaluna nos ta haña mas informacion. E resultado aki ta bo ta mira positivo pa ku nos isla? Bon, na momento ku Hulanda tin un gobierno stabil semper ta bon, ongeacht ki partido nan tini. Den e kuadro ei ta nos trabou e ora komo mandatarionan pa e kontakto bini. I zorg pa nos saka e mihó for di kontakto ken ku ta ku sinta. Dus mi no bai awor aki ku ta D66 òf ku ta VVD òf PVV òf wat dan ook, pero mas e gobièrnu mes riba su mes. Hulanda meresé un gobièrnu stabil, mi ta kere nos tur paisnan tambe meresé pa asina ki nos por goberná huntu. Anto den e kuadro aki mi ta felisitá nan, mi ta spera nan por forma lié pa asina e kombersashonnan por kuminsá.